Este día el fin del Ramadán. El entero mundo que ta celebra, todo el nación del mga Muslim na mundo, después al 30 días sacrificio de fasting, que ta rindi con Allah. Parte del celebración, el bonito sonor del mga masjid, que pwede uhin na diferentes lugar en denantes madrugada. Parte de este, amo el cada familia Muslim ta celebra con este día del Hari Raya, en denantes aga. Yaman viaje el news team junto con el staff del concejal Choriver Arquiza para visita y dale un regalo para con el un comunidad de Muslim ta está adentro del compound del Zamboanga City Sanitarium. El se llama Muslim Village na barrio del Pasobolong. Bien alegre el residentes con el sorpresa visitada del concejal, kaya promete kanila visita otra vez después el pasa el eleksyon. This is a promise kasi akal tiempo de campaña hablo yo kanila, bira yo kanila ki tiempo de Hari Raya para man share something. Pati taasin na mga tiyos na talon-talon. Sa ora talibat amin yun ng otro mga barangay. Sabi to is kasi special community birth kasi majority aki amos tayo mga pamilya akal mga survivor del akal mga leproso, mga pasyente antes alina Mindanao Sanitarium aura aki sa Takeda. So observa to un community kasi sila aki. Aumento pa di Arquiza, serye barangay el visita el endenantes pa madrugada. Y expresa también el mensaje con el mga Muslim para este tiempo del Ramadan. El di mio kwan yo takre gacho kay el personalidad del gente, it has nothing to do with religion. Mucho kita mga Muslims, akal mga kun buen corazon. No hay también pasalan con el concejal estos mga persona que ta procura hace malo con el bonito relihiyon de Islam. At least lang yung kay los demás, ta uso ko ng religion para sa ko nila mga mal aktibidad. Ya akabayaman el mes del sacrificio o Ramadan, pero el mensaje del mga alto líder del Muslim, el reina siempre el amor a uno y otro, y reina también el paz para el todo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.